Señores, bienvenidos. Estamos en otro capítulo más de Viajando por la Vida Podcast. Y con el tema de hoy, la fogata. ¡Ay! Así mismo como ella es fuego, fuego y fuego. La fogata. Caliente en todo el sentido de la palabra. Está bien, la Temas y fogata como cosas es que caliente. pasan, señores. Temas y cosas que pasan en la fogata. Mayelin, ¿Qué te cuento, mi amor? háblame de la ¿Está fogata. la tuya? Ay, ¿por dónde comenzamos? Cronológicamente, lo que tú piensas, qué ha pasado, tus experiencias vividas y por vivir. Bueno, a mí me han tocado muchas fogatas. ¿Qué te han tocado qué? Muchas fogatas. Ah, De todos los estilos, tranquilas, potentes. coño, yo... Ay. Peligrosas. Peligrosas sobre todo, sí. Cuéntame. Pero ¿qué te puedo decir? Algo Es especial. de lo más importante, claro. Yo no he tenido historias realmente así Que no. tan fuertes en las fogatas. ¿Verdad? Tan fuertes, De tan acuerdo. fuertes. Ah, Espérate, porque déjame terminar, pero por ahí puedo decir que tuve una picante entre muchas. ¿Cómo? Ey, pero no me lo hagan así. Una picante, pero... Así no. Sé más ¿Cuál es la de explícita Macondo? que no te entendí. ¿Eh? Sé más explícita que no te entendí. Tuve, entre todas las que he estado, tuve una media picante, pero después de ahí todo ha sido tranquilo. ¿Y podrías Tranquila, contarnos Solo, qué- solo de observando qué se así trató? desde lejos. ¿Qué tan picante? ¿De qué se trató? No, pues no quieren hablar, yo no sé. Santiago ¿Qué está esperando esa tienen? respuesta. Una víctima por ahí, pero todo bien. ay, Dios mío. Una Nada más fue cosa víctima. Acuérdate algo que mi pasó. mi mamá va a ver el video. de hecho, Nada exagerado. Mira, Mira, esto no se va a cortar. no, Oye, eso es lo exacto. grande del caso. ese video y te acuérdate. Yo no le tengo... Espérate, porque mi mamá lo ve desde que se publica, pero yo no le tengo miedo al éxito. exacto. Señores, yo fui con mucha expectativa a la fogata. ¿Y qué pasó? Nada. Yo lo único que pude mangar en la fogata fue, en mi primera fogata ya. Di que un quemado. No, yo fui como el viajero que va a la buena de Dios, como dice Yo. Mayelin. Ay, tú eres de lo que Yo va sí, a la buena de Dios. A ver lo que se No. te pega. No, yo fui Él a la lo buena de dijo Dios. claro ya. Él es de A lo la- que va a buscar. Por eso de lo No, que... no, yo fui a la buena de Dios porque yo no sabía de nada. Ah, ok. Y aparecieron unas salchichas. Suena Pero peligroso. yo recuerdo que allá estaba la pro. Fui yo que llevé esa salchicha. Ah, ¿usted era la que llevó la salchicha? Estaba buena la Gracias, salchicha. María. Yo piqué de todas, ¿eh? Pero vuelvo Ah, y el repito. problema de la papa. Ey, ustedes son, Yo pensaba- son unos mal Amor, agradecidos. yo me la comí, mi papa. Yo me la comí. Ey, oye. Y ella Papas que a la cojan vinagreta. papa ahí, ¿usted no Cojan quiere? papa. Lleven otra vez papa. Yo pensé que iba a ligar en la fogata. No ligaste. Señores, ¡Salchicha! Todo se la derrumbó. fogata es el momento más esperado por todos. Bueno, sí. Para mí la fogata tiene magia. Porque tiene magia. La musiquita. Pero déjamela expresar. Espérate, la fogata tiene magia porque la conexión entre mirar las estrellas, escuchar el sonido del río que pasa ahí cerca, para mí es algo único. Unos algo- cariñitos. Eso yo me lo vivo y me lo gozo como ninguna otra cosa en el camping. Y siguiendo esa misma línea, los mejores debates se dan dan en la fogata. Muy cierto. Sí, pero yo me quedé, yo pensé que iba a ser plácate. No pasó nada. ¿Qué es lo que pasa? Pero, ¿No se hey, liga en la fogata? no ¿Se es- liga o no se liga en la No, fogata? no era una orgía que tú y yo. No, oye, No, a mí me vendieron el paquete que iba a haber En la plácate. fogata, oye, Joel, no, en la no. fogata no se liga. No. En la fogata no se liga, pero se hace conexión. No, exacto. Yo estuve, yo Es sé. el corte. Claro, porque después del cuento de la hormiga yo vi muchas conexiones. De cable y de vaina. Y yo, ¿qué es lo que está pasando aquí? Y a mí nada más me daban salchicha. Y ya. Salchicha, eso fue lo único que yo ligué. Come perro, que yo sé lo que amo. La fogata tiene muchas cosas mágicas, realmente. Yo no me puedo quejar. Yo en lo personal no me puedo quejar. Bueno. Yo me da un chin de agua. Ahí. ¿Por qué te ríes de esa manera? Saluda a mi papá y a mi mamá. Ah, pero el meneo fue en la fogata. Termina de decir. No, yo no me puedo quejar porque realmente, como ya había expresado al grupo,
La fogata tiene algo tan mágico que te da, no a simple vista, sino ya cuando tú entras en esa conexión de la fogata, las personas que tú conoces en el trayecto. Tú vas conociendo todo lo relacionado con su vida, con su entorno, te va expresando, conoce personas, amigos para toda la vida. Te vuelves psicólogo. Te vuelves psicólogo, tú te vuelves de todo, se hacen juegos, se toman. Ana Simón, Conoces llámame. historias. Se habla de diferentes cosas y es como estábamos diciendo, los mejores negocios para nosotros y para muchos que han compartido esa parte con nosotros han salido de la fogata. Surgen en la Tú fogata. conoces personas tan especiales que después de ahí, o sea, Un pañito para pasar. literalmente, Ay, ay, tú ay, co- ay, tú- ay. no, Es tú que no conoces- entiendo. tú No conoces- entiendo porque yo miré a todo el mundo y yo no tuve conexión. Es que yo miré a todo el mundo. Culpa. Yo no tengo la culpa. Lo que pasa es... Sin embargo, habían dos sujetos que se le tiran a everybody. Sin mencionar. ¿Cuál fogata fue esa? ¿En la Tira los fogata? nombres que En tengo una una fogata. involucrado. Tira los nombres. No, Ay, no. Pero digan cuál No, fue, para no, ver. no, que yo creo que ese es famoso. Ay, no. Ese no. no. ¿Tú quieres saber qué me pasó a mí? Pero al retorno, pues. La retorno, cuenta. Era mi primer viaje. Yo, obviamente, iba enamorado de la naturaleza y todo. Pero cuando vamos de camino, me dice ese individuo de que, bueno, compañero, no fue mala noche. Pero hay más viajes. Yo me quedé así. Y yo, diablo, pues te vino ligado. Te digo que miré a todo el mundo y nada. La conexión conmigo nunca fue. Ni un chivito de eso te vio. Ay, Nada. no, oye, yo recuerdo una fogata. Yo creo que hasta la para mí fue haitiana muy estaba ligada ese especial. día ahí. Yo recuerdo una fogata que para mí fue muy especial, que fue en el viaje de La Frontón. de cañón. No, la de Frontón. ¿Qué pasó en Cañón, Pamela? Aguántame ahí. No, porque no, tú hablas poco. ¿Qué pasó en Cañón? Pila de mochila. Habla ahora. No, porque tú... Espérate. Tú me ibas a meter al medio ahorita, habla ahora. No, ya, yo no tengo nada que decir. Ahora, Porque yo no es fui a ella. yo no fui a Frontón. ¿Qué fue lo que pasó en Frontón? No, allá. Pila de mochila. Frontón fue allá. No, fueron muchos. Oye, Ella dijo que para ella fue especial. la de Frontón. enfócame. ¿A otra vez? Pila de mochila. Pila de mochila. Fui engañada. Pila de mochila. Meto al medio, declara, digo Me todo ya. acosté con Lery al lado y amanecí con pila de mochila. ¡Ay! La tiró al medio. ¿Y con quién fue que tú estás? Mira, pero... No puedo decir eso. Atento, mira, Yo sé con quién fue, Saludos, pero no puedo mira, decir mi mamá. eso. los amo, ¿verdad? Hey, Mateo, pila de mochila. Mira, el único que yo creo que aquí que puede decir que no ha tenido su oportunidad es Joel. De los 5. Pero eso es culpa de él, al Pero final de culpa de él. todo, eso es culpa de él. Sí. Porque todo el que está aquí en Pero las una mujeres fogata están involucradas, ha lamentablemente. hecho buenos negocios. A mí me... Claro, no. A mí me llevó en el No, valle, fue. no, Y fue porque fue con mi novio. Yo le voy a explicar. El problema yo lo voy a explicar. Es de otro Pero tema. que los solteros no tenemos Pero problema. es la Pero eso situación somos que yo nosotros. cargo en mi brazo, en mi cuerpo, de las personas que piensan que yo soy de ellos. O sea, endonado aquí con la fotografía. No, yo soy simplemente el fotógrafo. No diga eso, que No, tú eres no. tú eres mi fotógrafo. Ay, No tiene nada de claro. ni de qué. ¡Claro! ¿Qué? Ya, están locos por verme el pelo, pero no, Tú no. no hablas de Frontón, porque Frontón yo te vi que ver la guagua con una chica. Ay, Ay. Yo no fui a Frontón. Joel, pero ¿cómo? Oye, no, déjame hacer ese cuento. ¡Ah, Déjame hacer ese del cuento. diatre, verdad! Déjame hacerte Tipo cuenta. gata. Señores, cuiden la imagen de su... Ay, verdad. Enfócame, fue antes de. Fue antes Fue de. antes, fue antes. ¿Y cómo tú Oye, sabes que fue eso, eh? Oye, no, pero espérate, tú quieres que te maten cuando tú llegas a tu casa. Señores, cuiden ese hombre, que ese hombre tiene pilas de problemas. Cuídenlo, es tu amigo, tu hermano. Ey, Tu socio, tu socio. compañero. vamos a hablar como yo. Ya no. Por eso. Ya no. Pero todo es una particularidad de la fogata. Exacto. Bueno, la fogata no, la fogata le empiezan a buscar los palos, La a leña. formarla, la leña, perdón, la leña. Empiezan a formar la leña. Grande, pues.
Sí. Cállate. A ubicarla. Espérate. Empiezan a formarla tipo 5 y algo, casi 6. Habladora. Espérate. Aguanta, porque con la luz del día la vaina. Claro. Empiezan a formarla para hacer su triángulo bien, normal. Tipo 7, 8 de la noche, estamos cenando. De esta yo voy a aprender. De Espérate, esta yo aprendo. espérate, ya 8 y pico, están prendiendo. Está el fuego subiendo, el calor en alta. El romo sale a las 9 solo. El romo, el fire y todo. Nadie, lo que nos nadie llega. tiene romo. Desde que se prende ese fuego, tú ves 70 botellas. Oye, tú te montas en la guagua, no, tú te montas en la guagua y preguntas, el último que entró al grupo, el de romo, ¿dónde está? Se me quedó. Prenden la fogata. Salen como 5 fire, 4 LeForge y varios ¿Le qué? vinos. LeForge. Ah, wow. No, no te olvides del Brugal. LeForge. Ah, Oye. Y lo lindo del caso, 9, 10, 11, empiezan a desaparecerse la gente. Y tú Ese es empiezas a el proceso preguntar, bonito. ¿dónde está Stephanie? ¿Dónde está No, Mayari? No, espérate. no, mi amor, no. Que soy la última que se va de la Mi fogata. amor, no. Lo No. que pasa es que Stephanie No. se acuesta Te temprano. lo voy a dar de ejemplo. No, te lo voy a dar de no. ejemplo. No, espérate. Un Jordi. Espérate, que el debate es lo mejor. Después de las 10 de la noche es que empieza el debate bueno. La gente se desaparece antes. Y vuelve a aparecer. No, Después del debate. es como, En el transcurso. a veces hacen lo como, hacen en hacen el como un transcurso. flashback. El problema es que ellos no se dan cuenta que ya no es espera. más nada. Porque lo que pasa es que hay gente que espera que el tema se ponga bueno para irse desapareciendo. Amor, hay Porque veces como que el la coro fogata- está entretenido, empiezan a irse de uno. Yo me voy la primero y tú te vas fogata después. se queda Yo vacía. soy la última que se va de la fogata. Yo apago la fogata. Lo que no es chismoso. está bien, yo estoy aprendiendo de la fogata, ¿eh? Síganme diciendo. La gente de la fogata son como los problemas. Ellos van y vienen. Nunca sea el primero en desaparecer, Joel. Ya. Por eso El que mejor tú no consejo. te ganas. Por eso es que tú sales ¿Por live qué todos los viernes. No Nunca te es acuestas bueno eso. con la gallina como hace un Jorlin por ahí. Y No, gracias a Dios que Yoli no va. te va a ir bien. Ahora. Quédate En pa'l Playa del Valle, Joel hizo cosas. ¡Cosas! Ay, ¡La fogata! De Playa del Valle. pero tú no lo dijiste. ¡Ey, los bailes de pilita! ¡Mi hermano! ¡Mi hermano! Le puse heavy. ¿Y amiguita tuya cómo que se llama? Ey, ayúdala que es nuestra. Es nuestra, ella es nuestra. No es nuestra ella. ¿Qué temas se debaten en la fogata? Negocios, psicología. De sexo, o sea. De sexo. cultura. Espérate, que hay que dar lo bueno Porque como adelante, que va espérate, subiendo, espérate. van por los puntos Acuérdate sanos que y mi papá después. mi mamá van a ver el video, hay que dar lo bueno adelante. Psicología, negocio, cultura, gastronomía. Ladies, sexo. ladies, de sexo. Ya, menciónalo. Rapadera, que ella abunda demasiado. Los aplausos. ¿Cómo los era el aplausos. audio del día? Aquí se... Sí. Ay, ¿De qué? No, nada, Joel. No te Mira. oí. pero la fogata tiene buenas conexiones. Después de las 11 de la noche y las 12 tiene buena conexión. Con número de funcionarios, Mucho. abogados, economistas. No, yo he hecho Lo que más cosas. abundan ahí son los abogados. Lo que más abundan son los abogados. Yo no sé por qué. No han ganado ni un caso ninguno. Pero son Joel, abogados. pero tú tienes la labia de ganar porque tú vas por ahí, te le sientas en la fogata y le dices, mira, yo te estaba observando a ti. Y la verdad, tú como que cuadras para hacer una sesión de foto un día, una cosa y comienza por ahí. No, de hecho, en la fogata hablamos sobre eso. Claro. ¿Cómo fue el tema? Y le entró a viajero? la mujer y le el dice, tema que "Vamos tal hablaron, día". que nos preguntaron en la fogata del Cañón de Río Blanco, nos preguntaron de las mujeres que se le tiran a los fotógrafos y le dicen que qué es lo que guau. Y nosotros estuvimos diciendo que no. Contestamos algo por ahí sobre eso. ¿Verdad? No, el problema es que ese es mi punto. El problema es que terminan odiándome todas porque todas quieren que yo sea de ellas y yo no puedo pero ser de todas. Óyeme, escúchame. Exactamente. Suelta a todo el mundo y céntrate en una y ya. Y levanta No, todas las señora, otras. yo soy Olvídate. No. Nada tú de sabes nada que del yo no futuro. puedo. Llévate de mí. Yo soy un hombre correcto. Ya no, que un hombre Llévate de mí. Esos son cuentos del pasado. Exacto. Eso cuenta del pasado. Eso ya no. No son de ahora. Personas, claro, futuras personas que vayan a ver el video, mi papá, mi mamá y a todo el resto, esos son cuentos del pasado. Del pasado. ¿Oyeron? Pasado. Ni la crista, no. Eso es
del pasado. Yo soy un hombre muy sexy. Bueno. Muy sexy. Bueno, no Bueno, se da, no se da. Ay, no, No no. se da. No. No. habría Claro, pero en este grupo, Lo que- ¿verdad? No lleva una guitarra en los Porque nadie toca. Amor, está difícil que hagan una guitarra en Cañón de Río Blanco, ¿oíste? Está difícil. Ah, no. Ay, sí. Ukelele. Eso es Ay, un sí, Miguel ukelele. Cantón es la beata. ¿Verdad? Sí. ¿De dónde diablo Miguel sacó esa guitarra? Miguel, tú tienes que venir para acá, Miguel. Miguel. Sí, Miguel. tiene que Miguel, venir ¿qué para acá. tal? Miguel, llamado Miguel. Ay, Ese otro Miguel. Pero... Bueno, señores, estos fueron los cuentos de la fogata. Así que con esto nos despedimos. ¡En vivo! Y esto fue Viajando por la Vida Poca. Oye, pero qué desabriota que esta gente, ¿eh? Y después dicen de mí.